Abantu abazizamelayo abawadela amandla okuzama, abayeki inyama ngokuyirhama, ukuwa eneneni kuyabavusa, abadinwa nanina kukunqonqoza, abatyhafiswa seluvalo lungongoza, behle nje basemva kwethuba, balinda behleli ngeqhinga, bengekangena edabini zinjinga, bengekathi qakathe emdlalweni sebekrobela amathuba. Abantu abazizamelayo benza kwenzeke, banenqwaba yesineke, kububuvila ngunozala ukufa, ebuchotsheni bacwengile, ubutshijolo babuthiya ukufa, awunakubatyhafisa seluthanda. Bahle nje bayaphupha, xa kuthethwa bayaphulaphula, inkathalo idlala abantwana. Abantu abazizamelayo aboyiki ngokoyikiswa, phupha ngalinye liyabaqhuba, mtyhafisi ngamnye uyabaqhuqa, thuba ngalinye liyabakhuthaza. Abaphili ngokuntluviswa nokufunjathiswa, bayicingi nokuyicinga eyokukhuthuza nokutyhuthula. Abantu abazizamelayo, abantu abaziphandelayo, hayi abasazikhangelayo, izinto ezizisebenzelayo, bayawa baphinde bavuke, baxhoba bade baguge. Ngabantu abazizamelayo apha. Kwatitielu unonkala ngasemlanjeni. Molweni bantu abahle. Igama lam ndinguvuyiseka Maguga, also known as Love Child, and these are Ekhaya conversations right here on Ekhaya sessions. Compliments of the new season. Tinland, Happy New Year. Nyaka omtsha. Ndinengxaki nalanto kanyaka omtsha because xa uphakathi soze kuthiwa nyaka ophakathi. And then xa uphela soze kuthiwa nyaka ophelayo kanyaka omdala. Yeah, but soloko sikhunjuza ngoxa omtsha. Nge-30 ne-31st December sithi unyaka omdala. Okanye sibuyele nasenyangeni, inyanga entsha. Kube nice kumuntu wonke xa iphakathi, inyanga ephakathi. So that's wishelane okuhle month in and month out. Ingasinto xa siyiqalile sele sigqiba. Ndinengxaki nento eqalwayo fanele into yokuba ayigqitywe. Hey, yo, sanibona bayezoba njani le show. Today I have utadopla Madoda Ndlakuse, the storyteller. Yeah. The award winner. Husband. Hey. A father. Inde. The list is endless. We're gonna chat. Sinqole nje because apha kusekhaya tadopla njani? Yeah, ndiyaphila konto lava. Gqibelana nje. Nivuka kanjani kodwa namhlanje endlini? Siyacenga chunceme njengekati icecela ucwethe noko sesikufuphi ngapha. Ititle encwadi yami elandelayo ke. Amen. Yabona ibambe emoyeni. Siyandivuyisa nje. Ibambe emoyeni. I know you from Eskela. Sure. And before the interview okanye before the conversations uye wanixelela ba not emasiphatsane but Vista yabo. So I know you from there and yo awuyidlala ibhola ngela xesha awuyidlala ibhola and kwakusaza wena apha esikolweni because yayazi kaloku ngosithina sasingengobantu besport no too much but we're not here because of now we're here because of akho ngxaki but kaloku xa into inhle siyayincoma yabo. Hallelujah. Sure. Yeah, so I ndakubona ku hip hop scene because I think when I started doing music a lot of la majide hip hop like took me in and gave me a platform to Kim perform. The master builder. And Nolando Khuz is guy Thando Lwethu. There's a lot of times, and even though benhlala elokishini, there were a lot of doors that were opened for me in Motherwell. I remember na grassroots as festival Yeah. So there's a lot of that, and that helped me to be the person that I am. And in becoming that, I met people like you. But it seemed like you've always been on my journey. But no cakuba ndiyakulandelela because nami ndanisiva kuthiwa Love Child ngiqonda hey inoba ngubani and xa ndihlikihla nje inhloko ngiqonda okay inoba mhlambi it's someone from Pretoria ebefunda kwelicala and then what decide uzohlala and ke ngoku music waqonda you know what xa nisithi hayi man ngubani kodwa Love Child that upi kwakhonjwa ndaqonda man ndiyakwazi kaloku ustika lo sure la sister ayithanda ubulise man so you've always been around me but we've never like I don't want to say I don't know much about you. I know I know
kangangokuba kufuneka ndazile. Yes, But yes. like every time I have a conversation with you, iba ngathi Kudala. and also iba ngathi, hey, there's more that I don't know about this guy. So just let me in, like tell me about your childhood. Yeah. Hey. When it got to I don't know, when you were introduced to art. Ndizakuxelela into ongasoze uyicinge ngam, but ke I'm sure xa kwenza connections nezinye ze conversations ebesidla ngozenza uzokhumbula. Yeah. Igama lam ndinguMadoda Ndlakuse. Ndizelele kula lokishi kuthiwa kusemdantsane. Early 80s. Umama wami nguNomathamsanqa, ndithi umama ke because ke I mean ndikhule ndingumntana kamama. So abazali bami babengatshatanga. And then pha iminyakeni ndafunda nje ngela xesha lethu mos kwakho sub A sub B. And then umama, there was a family funeral kundawo kuthiwa kusemsimango pha eEast London. Udibana ne-family sister yakhe pha. Bobabini bangaba kaNdlakuse, man mntasekhaya. Hey, ndinomntana onguMadoda apha kule ndawo kukwatri ke pha endlini and kwatri ke kufutshane ngase-highway. Kuzaba kustowed man phaya and nyani sasesiqalisile nofunxa ibhenzina. Ibhenzina sibancinci sibanjalo uyayibona loo nto leyo. Mntakaba into zobumbona into engenamsebenzi e-highway 1212 abamama bayasinceda phaa ngezinto ze-veg nama-apile basifundisa ibhizinesi kwathina siyababela. So sibancinci sikhulela kuloo culture ingekho right njalo. So umama wayibona uba lo mntana uzawufunda izinto ezingekho right, mhlawumbi ndi-end apha ndimluza. So wathetha ke ngoku nosister wakhe, mntasekhaya ndiyakucela uthetha ke nomntu osandoswelekelwa ngumyeni. Wavuma. So ndasuka from East London okanye Mdantsane ndayohlala kwaMasele eQonce. So nami ndabe ndiqoma indayiqala kwa indaba inelali. Zange ndiyazi into ba okay kukho environment eyahlukileyo elokishini. But ke xa ndizama usummarize the story, so ndahlala apho for 3 years and then nge-12 ka December 1992 ifamily yadibana ke ngwafumaniseka into kwa mandiye kumakhulu wam omkhulu eTranskei. Kulapho ndahlala khona eNgqamakho. Abantu abaninzi ke ngokuzawufumaniseka kuba ku-confusion. Kuthiwa uDoppler ndiyamazi athi umuntu ophi owaseBhayi. Ndawo neBhayi atsho ezichaza ezindawo ndikhulele kuzo njengoba ndizawungena estorini athi omnye man ndazi waseMonti mna athi omnye ndazi wakaMasele eQonce kubekho uzawuthi yakuthi le yaseNgqamakho. So ndingilo mntu ke uxananazileyo. Otherwise xa ndithetha into zenyani indaba ye-art yam yaqala phaa eMdantsana because sasingamapantsula. So kufika kwam ezilalini ndafika ndashayina ngakho into ekuthiwa zidisco ngela xesha lethu ke yabo kumamela umculo Dalom Kids, Shimora, Peter Tinet. Ufaniseka uba hey nezitayile ezi senso kwa i-conversation kwa i-storytelling ngela xesha sasinento kwenza nesipantsula. Ufuna ukuva okay le Bryce suke ezolitsha xa ijiva ibeka ikhoba esifubeni yenza njani ukuze lingawo. So yayiyona nto yayisengqondweni leyo. But xa ndifika ngeTranskei yatshintsha kancinci because ndafika kuculwa pha. Ndafika kuculwa elami igqudu libetha imilomo libetha ikoro libetha nembambo. So yayeka ke ngokulaa nto ngathi ndiyancama ngocaba hey yabo ndifuna ndifuna la vibe omculo ojivisayo yangumculo ngoku oculwayo. Andazanga kutheni lava because ndifika eTranskei abantu becula ne. But hey ndabalasela. Ndikhumbula esikolweni kwakuzaba ifebruary kameme kwakuthiwa ngumembambisa. Andayazi kwacelwa mna Ndlakuse sicela uhlabele boy. Nami ndangena ke mamumbambisa uzuphile ngonaphakathi kwelihlabathi jikelele. Unoyicinga ke ndiboy ethanda ulaqaza ndimfutshane ndibhityile but andicula kamani ndicula nice. I guess indaba ye-art yaqala ngobupantsula ezibani sitsho yangena kwi-choral music njalo. Oh man, you can hear he's a storyteller. So yes, so yeah man, like so I know you are a father, you are a husband. I think umanendibana nawe like watching you become the person that you are. I don't know man, there's Tina as abantu be-art, it's very rare ba masifuma relationships that are stable because singabantu abaphandle liyeka nje bamna now we are just lucky inqabile loo nto otherwise Tina sobabini we are very fortunate. So tell me about uBhuti the husband and the father. All right. Enkosi kakhulu. Andiyazi benze iqala njani ke ngokule.
Okay, fine. Bese ndikuxelela mosiba ifamily endikhula kuyo mna yasekhaya engekho stable, and I must also say into yokuba andikhulanga kakuhle, but ke we are very very fortunate thina njengabantu abamameleyo, because very soon ndiza kube ndikhupha incwadi yam engobomi bam, especially ubomi bam bangela xesha ndandizalwa up until la mini sasingcwaba ngayo mama. So kukho i-title yalo ncwadi ethi indoda ayikwazi kuba inkedama. So andiziwaste xesha kule interview ndibe ndingenanzulu, because incwadi i-unpacka yonke nje into ngobomi bam. So ibisoloko ikhona laa nto yozixelela uba mna andizuhamba indlela utata ama wayihambayo, andizuhamba indlela umama wayihambayo, not to say uba ndiyabajaja babe nezizathu zabo, but ke ngoku mna indibethile indichanile, niyayibona loo nto And leyo. you wouldn't want your kids to go through the same thing that we now take over. Injalo kanye. So kokuqala ndazixelela into yokuba hey man, ndizozama nonke ndihambe ngee-principles eziright eziphaa ekhaya ndifundiswa ngazo, njengobusazi nawe busandotsho nangokuba hayi uyabonakala uba uyakonza, and hayi inyaniso emsulwa leyo shem. Ndafundisa ibhayibhile ndisafunda ustandard 1, so okokoko ndandiyifunda from ngelaa xesha. Hayi ndandinganyanzelwa, ndayazi ngabantu abaninzi yabo iba ngathi uyanyanzelwa. Yeah, because I think inkonzo, I don't know man, inendawo yayo like discipline. Discipline iyayenza emntwini, especially xa umuntu ke ezama by all means ustika ku-principles. Yes, i-mistakes zikhona because ngabantu uyakhula ubetheke, ufunda ngobetheka, ufunda ngempazamo, and akekho umuntu ongenampazamo. Uba ngaba ukhona ngoku ndingamthengela idatha ngalo mzuzu ndenza umzekelo. So ke isukele nje apho loo nto, because unkosikazi wam I think sidibene ngo-2008 singabahlobo, but ngo-2009 9 uproposa kwam hayi shem zangabe na problem. Jonga yaba zinyanga nje zambalwa ngo-2011 December ndaqonda izawunceda into yokuba ndifake umsesane apha, otherwise hey kwakusekubonakala into yokuba mhle kaloku sisi. So ibhura zezasezingxama ke ngoku hey hotmans kanimeni kaloku njena ndim njena uyayibona laa nto so I think yandinceda kakhulu. So ekambeni kwexesha, but khange siqale sibe nabantwana, yaba khona i-couple yasinika nje lo advice uba guys xa nisandotshata ke andimi phambi kwenu, but it's advisable uba ningaqali nibe nabantwana because anazani nisuka kwii-backgrounds ezahlukahlukeneyo ninaqala, and isanonithatha iminyaka emininzi uba because ezinye izinto xa ungekatshati awuziboni, uzibona xa sowutshatile, and akho kubuya ngamva. Khethile uyayibona. Andinazi regrets ngomtshato, umhle kakhulu umtshato wam, ndiyambulela uYehova ngomtshato. So ukuya kule ndaba yabantwana iyandichukumisa more ke ngoku yona, because each and every time xa ndibona abantwana bethu ndiye ndicinge ngam, ndizibuza uba hayi man, abazali bam babesoyiswa yintoni ukwenza ngolu hlobo. Ukubona sometimes umntana athi tata ndicela i-20 rand esikolweni kuzawufuna into ethile, bendiqonda uba okay nayo mhlawumbi umama akho unayo ntontoni, sentsho kuzame like that smile ebasebusweni bomntwana ngento encinci nje wamenzela yona, noku-appreciator. Ukubona ngokomsebenzi wam ndingumuntu ophumayo, mhlawumbi bendiseKapa, bendiseRhawutini, bendiseDurban, okanye mhlawumbi kwalapha ephondweni. So xa ndibuya olavuyo ndiqonda okay wow, so mna ndimisishe ukhula kwi-environment enjena, but at least umntanam yena makaqiniseke into yokuba izinto zihamba. Because I also think yabona like I say this generally about life, that ezinye izinto that esingenazo zenza thina uba masenze sure uba zikhona, because awufuna omnye umntu a-experience and it's the same thing that what I'm trying to do with the Ekhaya sessions. Ngoku mna ndandifika in the music scene sasingekho ispace esinje, ne-mentorship understand. So me creating this space is for artists ezisaqalayo out there to have a home where they can just test their music, they can just come and showcase and do whatever in the most comfortable nathi ways. Size neencwadi zethu siphinde sibalisa. Ndiyayithanda le idea yakho Love, because ke xa sesithetho zenyani apha kwa-art siyathanda ukucalulana. Uba ngaba umntu ngumntu we-theatre, engqondweni yakhe ujongele theatre, akayazi uba ukuziqale ibe yiplay iqala encwadini, ukuziqala ibe ingoma kufuneka kubekho umuntu obhalayo, zonke manje izinto zinjena. Mhlawumbe omnye ingaqala nasengomeni, because abantu abafani like owethu lo wam, owethu akangomuntu ubhalayo, owethu mandiyicacise akangombhali, but uyithinker, yi-critical thinker leya,
i-concept uvela zibambele kuye engqondweni athathe ifoni yam angene eromini azirekodishe into esengqondweni and into ihamba ngesequence umlinganiso inhloko umlinganiso ngomchasi akakazifundi ngolo hlobo lu-professional lezo zinto but sezibambile so it's because of izpaces ezifana no-Ekhaya njengoba waye-invite naku Ekhaya Festival uyabona mna ndingangayo zange ndake nda-invite ku-festival and akhona amadoda amaninzi amadala endiwaziyo awakaye nakweyiphi na i-festival even ngoku so siyabulela kakhulu like nge-spaces yabona siyayityebisa isukela from i-artist up until i-storytellers njalo njalo. So literature when and how did it become your thing? Sakuxelela into ongasoze uyicinge mna njengoba ke ibala bomi bami usolibambile ndahlala 4 years phaphesha kwaNcibe Ngqamakho andifunda kwisikole ekuthiwa kusempukane of course ke ndandithanda umculo choral music ezibabe ndisitsho but kwakuba khona utishala abafana utishala uNombeni notishala uMpahleni engowesiXhosa omnye ngowe-English omnye ufanise kumana indlela abasifundisa ngayo man inomahluko kwabanye otishala kuphinde kube kuMiss Manatha engoye-history ndicinga uba lento iqale kanye apha kwicala le-history because as much as baye ngomuntu oyi-history kodwa wayekwazi ukuthi class ndicela unifundise ijargon xa nithetha ningasoloko nisebenzisa amagama amanye for example uba uthetha ngo-situation how about uthi gqingoku mhlambi ngo-circumstance so ezo zinto ndandihamba nazo njengoba ndimdala kangoba ndikhumbula ndihleka eRhawutini omnye umntana esenza ijoke omncinci hayi but Madoda yabona thina la eGoli yabona thina la eSoweto asisahambi ngabo maybe seshaya ngabo perhaps manje ndaqonda okay ilanto mos Miss Manatha wes so ndingathi interest ye language ne-interest ye history from a very young age zezona nto zaye zanisondeza kakhulu ku-literature kodwa ukubhala serious ndibhale ngokusendipase imatric ndikhumbula omnye usisi I'm sure umamele kanye ubukele uyandisa Langman Sentile Molo Mayandi ndenza umzekelo ngawo because I mean ndithetha inyani ndingabiza igama lomuntu ke hayi inyani uMayandi wayenikwe wayefunda esikoleni sami njengoba ndandi ku standard 10 waye ku standard 8 so meaning xa ndiphuma mna unguyo kwa 10 andisakhumbula baye kweyiphi standard kodwa pha phezulu but banika i-composition ekwakuthiwa ithetha about uthando wacela kumuntu oba mandimncedise well ndamncedisa hayi ndamkrolela wayisa pha uthi wabuya kumsesithi yedopla efondini yaziwa esikolweni banguwe lo ubhale lento ngaba miss bapha be-English ndibuza njani but istyle sakho siyazibona siyazicacela so I think yaba nento yenzayo ba istyle sikabani so ndine style so ndaziva after matric ba okay sikhona istyle but ayona breakthrough yenzeka kula Vista when we started the spoken word art movement iswam yabe ke ngoko yeKim odangatyo abantu ohava Prince nabanye physics apha eMotherwell beqala into ekuthiwa ghetto youth uprising and then abo catalyst Sebs yabona mos DJ Sebs ngapha NMU elandukeni eNorth Campus babeqala i-SAP Tech ngoko yesezawuye kodwa i-SAP Tech babe nento kwakuthiwa i-creative arts kwakubhalwa ngelo xesha kwakuperformwa mhlobo wam I think esona sibindi sozazi into kuba ndingumbhali saqala ngela xesha but ndiyafuna uyitsho kanye apho on record kwaba khona ukutyhafa because some of i-poets endandibhala nazo bagenga up against mna because ndandi-famous gqithi ndandithi xa ndingena kwi-session kuqale wonke umuntu nama ndiyazi bakuthena I guess mhlawumbi la miss wayesithi nestyle noba yithetha inyani ndiyayicinga loo nto yezathi ibraz hayi DOP man no awuyazi English yanditheza amandla lento kuthiwa andiyazi English ndade ndaye nakwa-English department phaa eVista kooBrooks phaa ndibuza uba guys kuthiwa andiyazi English nithetha ukuthini kwathi akaveza ipoetry ebhala nge-English ndayiveza kwakukho iline yayisithi she flagellates joy ndiqonda ndize no-flagellate kaloku kwenze uba kwaziwe i-English but essentially laa nto i-self-esteem yam yaphantsi yayithoba kancinci but ihambeni kwaxesha ndafuniseka ukuba man i-English ayo language yam mos yabo ngu-second additional eyona language yam sisiXhosa why ndingavele ndipolishe apha esiXhoseni xa ndigqibelisa uBrathabang uMr Quinch oyena mntu sasebenza naye as i-poets phaa kwiswam wavala pom yam le uNosipho mhlawumbi uyamkhumbula nawo uNosipho komntu ongamazi uNosipho nasereyidweni emhlobo ebedlala wathi DOP ndifuna ukuxelela lento kwijeni yakho yokubhala
i-narratives okanye i-storytelling ungaze usiyeke because si-strong point sakho. Yanqinwana ngusikhomo, ngubani kusikhomo? You are kaloku ijamathambo. Yeah. So now as a father, you transferred that to your daughter. Was that something deliberate okanye yayinto eyavela yazenzekela and you just went with the flow? Lava mhlobam kaloku uyayichaza nawe uba ndisi-storyteller. I guess futhi omnye umuntu oyawanegalelo kwi-storytelling sam ngumakhulu. Umamhlwane umazibula phaa eTranskei because ndikhule ndingumntu kamakhulu. Umakhulu xa ezibalisa izinto bendithanda ukumjonga nalapha emlonyeni. Bendingayazi uba ke mna ke ngelaa xesha I'm actually acquiring i-language skills yabo, ndingene kwiinguntsi zesiXhosa, nditsho ngamagama ufuniseba xa ndithetha nabantu abadala bayakwazi ukumamela. So njengoba mna ndikhule ndimamela umakhulu xa ethetha, uowethu qho xa ndibalisa amabali, whether ndibalisa like ibali nje mhlawumbi ndincokola nomamakhe, ndincokola efowunini, iyathanda undimamela into yoba ndincokola njani. Then one Paula ke indlela umsebenzi endisebenza ngayo, tshini lo mntana ade aye kwi-training xa ingazuye esikoleni athi hayi tata ndicela uye nayo kwi-training. And xa ndizi-introducer as umuntu oza kwenza i-workshop, okay ladies and gentlemen, my name is Madoda Ndlakuse, I'll be your workshop facilitator. Naye ulapha kunyanzeleka ukuba nam ndim-introduce as enye ngoku-facilitator encinci elapha. So I guess uye wayithanda indlela endizenza ngayo izinto, wazixelela as much as ba sisehluka kancinci in terms of i-charisma, because yanibona mna andizuthi ndibhabli lava kuzawutsho nina nabanye. So yena ufana nomamakhe and then lo uzemveni ko-owethu ke ngokumila ulolu hlobo ndilulo ke yena, but still owethu as much as ba istyle singafani but uyayithanda le nto ndiyenzayo. So indaba yakhe yokubalisa amabali ize ngolo hlobo. So what do you think is our role as the artist to the next generation okanye youth, I'd say youth kosibadala, when it comes to art and also education? Well, kamandi uthetha nomuntu okwanalibali. Unalibali ke liphulo likazwelonke lokufundela ukuzonwabisa. So into endingayicebisa mna nje kuthi is amachule amaqala nabo ke basandongena kwi-industry. Incwadi mayibe into nami endiyifundayo. Mandibe yile nto kuthiwa yi-reading role model, because abantwana abaninzi nje abekhawuleza balahle itawuli, batye i-drugs, banqatyelwe zii-role models. Ngela xesha lethu sasakhula i-role models yayingoDr Khumalo, Phil Masinga njalo njalo. Uzawuva xa ufunda la ncwadi ufike naseziromini simane sikrazula i-kick off, fike sixhoma phaya njalo njalo nakwi-pace yaqonda. I'm sure ke nina ke noba ke nina nanithanda nabo nolaa nto kwakuthiwa ngubani kanti Miss South Africa 1994 ndenza umzekelo yabo Basetsane yabo. So unfortunately if sinoyijonga ngolu hlobo lokuba Basetsane abasekho seRhawutini, babalapha endlini. Babalapha njani? Xa sikwazi into yokuba sibe ne-routine at least 15 minutes a day, noko i-artist mayingapheli ingakhange ifunde incwadi. Noba ke ayizude iyofika, and nomntana makayiqhele incwadi. I-artist xa kukho umntana apha endlini ongakwazi incwadi ibanjwa njani ngesandla, funeka angavi kamnandi, funeka abe newara, because sizaba sengxakini. Asithi umntana asikathethi ngelanguage, sisathetha just ngencwadi, because ukuze umntwana athande language funeka aqala nale nto kuthiwa i-diction, amagama. Ukuze athande amagama funeka at least igama lakho uyalazi, uyakwazi uzichaza ubungowaphi, and unamagama ambalwa awaziyo athi akwazi into yokuba akhe i-sentence. And lo mntu uyabalisela amabali, umntana ke lava umxhinxi nge-information. Yes. Ngokomzekelo le information sesize nayo from ekuqaleni yose ekugqibeleni, uzamqhekeza inhloko but uyamnika according to i-age yakhe. And yenza sure uba le nto ifune questions afuna uzibuza, somqhawula uthi hey ndimdala gqithi ke mna ka for uba ndingabuzwa ngumntana. And even if bakumamele wena mntu uyi-artist osekhaya abantwana, so banalani babathanda indaba yabo, awuplani ubulala mntu mos nawe ne, awukho involved kwinto ze-conspiracy. So kubalulekile into yokuba nawe ungumntu ne ube nezanto kuthiwa zi-positive conversations with yourself, so that naxa uncokola nabantu kuphume ukulunga kwakho entliziyweni. Because xa ndingumntu ongcolileyo ndincola mos kwalapha engqondweni ndindedwa ne, and then iba yipoison ke ngoku endiyifaka nakabanye abantu.
sikhumbule abantwana bayayijonga into every step of the way bayasilandela and abantwana zizibhontshi so bayayifunxa yonke information everything. so ndingayikhuthaza mina indaba yencwadi ayibalekanga ke noba ingayi novel noba ingazi journals noba mhlambi storytelling noba ingazi picture books ibe incwadi nje enemifanekiso and imandi yenza nepresentation skills zabantwana from a very young age njengo owethu zikwazi into kuba zibe mnandi khumbula kaloku singabanye asinayo thina imali ezikolo kuthiwa wenza speech drama therapy zonke zazinto and kunzima kwa ustadisha nje ivoice uyayibona lona ingase umntana ivoice ayistadisha apha nkume endlini yabo xa mhlawumbe ndiyambalisela ke ngenye imini once upon a time I mean akabhatalanga nesent otherwise if ayenzeki lonto i-confidence yomntana iza kwehla babe otshomi bakhe befunda overseas and yabona ngoku there's a lot on social media there's ingaske nayo siyisebenzise kakuhle ndike because there's nothing wrong with the platform itself. It's just how people use it. Indlela siyisebenzisa ngayo jonga ngela xesha abantwana bebesoloko bephakamisa isandla kotishala yaqonda botishala bangabazali we nabanye kotishala unfortunately indlela ebebe responda ngayo kwezi zinto bezisenziwa ngabantwana then abantu be-social media abacinga ngendlela erongo kwafanele kuba zezona zinto zitrendayo nezinye kule platform esingenakwazi nokuzibiza so ingaske khe sitrendise izinto ezinhle ngokomzekelo kukho lamagama mayithi thank you uyayibona lonto le no please enkosi no ndiyacela umuntu akabalise nje amabali azawubethelela into ba abantwana mayibe ngabantwana abane appreciation sibawola wena lava le generation ilandela thina noko ibe sisizukulwana esinombulelo akukho into ibhlungu njengokuba uhlale endlini nomuntu ongenambulelo uhlale ku community nomuntu ongenambulelo uhost ekhaya sessions neartists ezingenambulelo andithi ba nambulelo qha ndenza umzekelo but I'm sure nani as artists noba uyayazi xa kuthiwa lo muntu amina akanambulelo kuthethwa kubona because singabanye siyafuna ubulelo and asifuna ubhanqa but at least umuntu xa yenze into enhle khawumncome because kuthiwa iyeza lokunyanga umona kukuncoma iyeza lokunyanga ntoni umona gqibezelana apha ekhaya kukuncoma otherwise if awuncomi uzawuba ne-chronic disease engumona and ngelishwa ke-specialist zayo asikazazi. Let's talk about your books. I can't keep up because it seems like Elekba, okay, there's this book. Kuthi gqi enye. And ke uyayazi ba andiziphetanga zonke. Because exactly because I thought incwadi zakho zimbini. Hayi. Ndingaqala ngeyiphi na ndingaqala nithethe ngeyiphi na lava. Ndingaqala nithethe ngale ngekhoyo. Ngo-2016 ndiye ndakhupha incwadi ethi umtshato wenhlanzi nenkukhu. So isistory sabantwana simnandi kakhulu but nabantu abadala I'm sure bayasithanda. Ndeva ngapha eJoburg eWindbrew Theatre naseKapa ndandikhona ke Kapa eGugulethu. Ndaphanze ndakhala xa ndandifumana siba abantwana bakwesinye isikolo sikaSimonica eGugulethu balinganisa benzela into ye-role play kwincwadi yami. Bengandazi nondazi after begqibule actor kwathiwa ibhalwe ngibani lencwadi Madoda Ndlakuse niyamazi hayi kwathiwa nangu phambi kwenu balila abantwana so le nto yenzeka kwiSouth Africa yonke andikezi kwezi incwadi sindichaza njengaleya yabantwana of course ke ezike umuntu nokudala nokebhala ipoetry ngendanekhwele mna ke lava ndifuna uxoxa ndincedwe kukudibana ekakhulu apha ekubhaleni abantu abadala nomzoli Mavimbela i-editor leyo uhlala ngapha eGeorge nguNonhlalonhle ngumfo wangapha ePort St John's yazi bandibona ntoni kuye kule nto ubuyithethe isebenza ka social media qho xa iposter qho xa ibhala umzoli kwenzeka wayifriend yami qho xa ibhala ndibone isigama ndibone nje yabo indlela i-sentence yakhiwe ngayo ndiqonde man ndi-attracted kwi-language yale chap ndavele nami inbox ndathifondini ndicela undedithele incwadi yami yayintoni ke lo ncwadi le ingcinga zendoda wathi netba enze le poetry edithe wayichaza indlela kumgangatho ophezulu ngayo wathi istyle sakho sobhala ipoetry siyanibonisa ba inoba amabali ngu1-2 data khona wathi akhona wasubmit ndawasubmita last year le ncwadi waye editor umzoli after ethe
efondini umele into ba uyawabhala amabala amafutshane yilena ithi mhla lachibhayi hayi ke ndabhala elona bali ke ngoku as editor yam aphuma nalo nendibona balamcapukisa indlela elalantuka elaphela ngalo but andizulifunda lonke okanye just nje lithi ndamthanda ndiqala ukumbona. It's about omnyumek owayehlala eblorhweni pha ngako Livingston owayene dreads zakhe ezihlalela ngendlela yakhe dibana nomnyusisi pha so lo sisi unalani ba mani inwele zami nezalo bhuti sininzi ngathi common ngayo but xa ezama ke ngokukumazi lo mfana lo mfana no mna ilife yami awuzukwazi umelana naye because mna ndivela estate sco Akon no Jay-Z no bani and ngoku ndiphelele phansi kwale blog into zomhlaba ndidikiwe zizo sisi awuzulenza ixesha but if ufuna more information ufunda le ncwadi but xa iphela ke ngoku umhlobo wami uthi hayi man ingaske iqhubeke ingaske ibe yinovel mhlawumbi ingayinto izawuyenza lihamba ucinga uba ndaye ndayeka ke andithi ndimotivated mos bendibhala hey ayemve nje ngokuba kuthiwa hayi ndizigqibile ndaphinda ndaqala ekuqaleni ndabhala le ndiza kuchata uBeyoncé nale wathi ndiyayifuna and ngoku abantu bafuna uqonda ba nguwe uzawuchata uBeyoncé no andikwazi unicacisela and it's very fun into banicinga uba ndizawuchata uBeyoncé because ndichatile and nicinga uba mhlambe bezaba nengxaka search ba andifuna ingene into yami yochata uBeyoncé because ngubani ebethe ndim so xa uzifundela apha ke ngoku at least uyakwazi ubona ba okay kwenzeka ntoni maninzi namanye amabali amnandi atheklisha ii-issues ezifana no-GBV apha kwazakhela nasezilalini so ininzi into izitshangoba zenhlalo apha ndibhale kakhulu ngemibongo ngelixesha iCovid bibhuqa nyani nezinye izinto ezibhlungu le incwadi ke love inoba uyakhumbula ndipost ba ndilahlekelwe izinto zami zonke singenele endlini ke kwathathwa ilaptop enemanuscript endanza ukulanduka ngayo le ncwadi kwathathwa necounter book so ndazama ndacinga nje ipoems eziyi8 out of 40 ndazicinga ndaziqala ekuqaleni so yimka but ndaba nomsino ndaziqalela ubona nje as much as manuscript yami ibiwe ndizayikhupha le ncwadi nansi yiyo ke ngokule isithi izitshangoba zenhlalo apha ndafumana inyweba our storytelling 3 iedithwe inqox ngokwayo iqala umama ugcina mhlophe so ibali lam endilibalisayo intsomi ngoba kaloku ndikwanguye nombalisi wentsomi ikhona apha ngaphakathi kunye nabantu abafana no Dr Zakaza nabanye nobalisa obongani godidi njalo anakubabiza bonke the journey it looks like ingathi sekuqaleni ingathi it's I don't know man ingathi it feels like there's a lot that you are going to do. I can offer ne hey mhlobo xa usitsho xa kuthiwa abantu abanjengawo banamava kwi-industry kaloku sizakwamkela kaloku but ke amase ndiyakuthanda kakhulu ubhala but as babe ndike ndatsho kuwe before ndikhupha incwadi ezintathu kulo nyaka so enye i-short stories ititle ndiyaqala ukuyibona le ititle ezo short stories and then enye ngobomi bam indoda ayikwazi ukuba ingedama and then ibe yi-collection ye-poetry again ithi chuncembe ngemibongo emveni koko ndibuyela estudio ila producers ngxangile because abanye abantu bandixelela basiyonqena ufunda thina if only as poems zakho ungazirecorda sizokwazi ukuba by the way kwa ezincwadi le umhlala chibhayi nengcinga zendoda ziphaya kwa South African Library for the Blind so that nabantu kwethu abangaboniyo bakwazi nokuzimamelela ininzi into wethu sikhola kuyishwangathela ngoba kuzavela kuphela ixesha sisayichaza yabo and sonqena ingathi ke ngoku sazi yonke into ngibona niba xa unibona esitrateni kubenzima nobuliswa yolo Rodman ngumuntu ofikelelekayo ofana nami nawe injalo ku right man sibe ngabantu abanormal njengoba bethetha nge-new normal ne-old normal ususa la new ususa la old usheka no normal wena sikhule normal mos intoni ngoku so I want to know has there ever been a time where you had to prove to yourself but like this thing is your thing because like your journey there but it's a never ending journey because like I always tell people but you can't box me and say the musician afro you can't box me but in all of these things or ozenzayo
it's all for purpose one Enjalo. to tell stories, to inspire, to teach, and to yonke heal la- because you amabale to understand? omnye umuntu uve story sam Yeah, njengomntu I omameleyo relate. aqonda ama le brand yayazi but khange ndiyazi ba But, usuka yeah, kwindawo enjena yeah, and in yabo. fact khange ndazi even nangokuba wenza ngolu hlobo uyayibona loo nto le. So I want to know, has there ever been a time where you needed to prove to yourself, but you know what, this is my thing? Hlobam unzima lo mbuzo wakho ndike ndawuzama nawusele le ginger but ke maniphinde ndiyisele man so that yeah. Akhona I'm sure bacima ndizawubhatya ananzi ubhatyaza ndifuna uyiphendula kakuhle le question. Elife yami izinto bezingahambi kakuhle kakhulu and ebebaninzi amaxesha ozidawutha yabo ba hey I wonder lento ndiyenza iwes ke ngokutyhafisa ba into yazi kubhala la cheba suka le ayiphangeli la bra hayi ingakubhala nangoku yabo nje basincokola ingacreate istory fanele ba okay into yohlekisa uba uya ku cipher mhlawumbe uyoperform njengoba ndansenza uNosipho yabo amehlo kaNosipho asithe ngomdiyadiya ndimaze ethanda umqomboti ngokufondini hippiya yini indaba ungumxhosa noba ulindiya ndaqala ungamqondi ngokugqobhoza umhla wesile ndenza umzekelo after ugqibile ke ngokuperform yo hayi intswembu hayi intswembu yayintyhafisa lanto manje uxelela ba untswembu intswembu yu le bra endafanele ba manje ngathi akho future mos kulento Kunokuba ntswembu. yeah untswembu ayikho enye apha enixxa noba ungase Gramsan Festival yu ha untswembu bra wow yawescaphe ebhayi kwakho neThemba yo hawu uqabele hey uzibuze uqabele phezu kwantoni hawu uqabele xa ukwenye ilokishi hawu umgangatho uchomile nje man yintoni ubetha ngo-higher grade. umgangatho wantoni nithetha ngayo yo hawu uchomile umgangatho awuyindawo. hayi ke kusekaza yo hawu ill bra you the illest uthi kutheni so ekameni kwexesha ndaqonda man make ndifocuse kum ke ngoku mandiride like imaterial endiqondayo ba izonbuilda ezibani bengulomuntu ndifuna uba nguye of course esibabe ndishilo ndadibana ke nomntakwethu umzulu mavimbela nabanye kababhali and afanele bathini ndinabantu noko xa siphefumlelanayo afanele banoko sithetha into and anamona ke mhlobo amenye into endinceda lonto xa kuvele opportunity endiqondayo ba mna andizuyenza ngolhlobo nditatshe ubani the more usenzela abanye abantu izinto ezinhle the more intsikelelo nawo zikulandela because now uphela so mention kwindawo uqonda ba ngokomzekelo last year awukhumbuli kusithwa I've been voted as one of the most in fact 100 most influential people in South Africa andikazazi nangoku manda recommendwa ngibani ndafonela enye university eCape Town besithi siyakufuna ku-event siyakufuna ndabe ndiqomba ndilindele uba baxela kaloba bave ngabani ngabo so the more ungenamona uncoma abantu usakha abantu even if awuzukuya ku-event if kuthiwa 150 lo event yalo artist yikhuphe la mali then uye kule ndawo uzawuya kuyo because uyamsupport inhliziyo yakho mayingabambi abanye abantwana bakhulule apha enhliziyweni then uzawubona izinto ezawuhamba njani so after ndenze ezo zinto like for example nomntana wami ndiye ndive ngokubeka ikhole eseDurban sizawushuta into ethile television tontoni intombi yakho would love to ba nami ndiqonda okay wow ndiyavuya ke ngo because kaloku nami izinto endizenzela abantu and anawuze ngixoka umntana mba kuthiwa sifuna ona 10 anawuze nimenze ngathi una 10 because inyani yenye into omhlobo wami yenye into omhlobo wami zininzi manje into endiye ndagqitha kuzo and very fortunate abantu xa bendive radioweni bayandifonela ngo naba babesithi hayi lento kokubhala ayizumsandawo ngabona bona bazifenzi zami ngoba no man no you're talented bro you're dope man yo mntanami unetalente zonke zazinto but ngela xesha kuyibonela but ndiyababulela ke because ke gqibeleni awunazi uthando ngumuntu wonke awuyomazi yeah. Thank you so much for honoring this, the Doppler. Yeah. I don't know. There's a lot that that I know. You're still gonna be great, as I said, ba. Ingathi le journey saqala is still gonna go up. And keep on inspiring kids out there. Keep on dedicating your time and your efforts to storytelling and literature because it's the future. It's abantwana bayayidinga
Londeleyo, because I was bencokola no Ola the other day. She was struggling with this course of marks zakhe. The lowest mark being this course I think befumene level 5. Okay. And then kwezinye ufumana 7. So you know what? You need to start reading. Otherwise I can't, and she has been improving, yabo. So thank you so much for keeping on doing the way. Igama lam ndinguvuyiseka Maguga, also known as Love Child. I'll see you guys next week, and these are Ekhaya conversations right here on Ekhaya Sessions. Asibonge. Enkosi kakhulu, siyabulela Love Child Ekhaya. Kanibize nobangutata azondikhulula ndisemzini weginza. Lo mazwi afana nengoma kanathi mankayi atshiwo ngumfo othile ekubonakala ukuba ivayivayi into yakhe. Wayicula le ngoma yakhe bethu eyiphinda-phinda enendawo engathi angenyuka aphinda acinezela ilizwi ngeli lixa izandla zenziwe zangathi zikhalisa ikatala engabonakaliyo. Umfo omkhulu kwakubonakala ukuba wenza into ayithandayo, kunjalo nje akayenziswa nje kube cela injiso. Indoda inxiba ijezi ebonakalayo ukuba yayikhe yanombala omhlophe, nto nje ngoku sekungenelela omnyama ngendlela eyaziwa yiyo yodwa. Le jezi ke ikwanento engathi yakrazulwa ngamazinyo enja okanye emela ngokungenalusini. Ebusweni konakele impela, amehlo ndawonye nomlomo ashiyisana ngokuba bomvu krwe. Izihlangu ezinxibile zazingafani ngoba ezinye zaziqhotyoshwe ngemitya yeteki, njengokuba esinye eluhlobo lesihlangu apha ekwakusithiwa kudala imoccasin. Yayinhle ingoma eyayiphuma kumlomo walomfo, futhi nokuba kwakunokuthiwa ukhe wabelana neqonga, xa bengeqonga nemvume ezifana noRingo, noTshepo okanye oChico Twala, oAmifago noAmanda Black, wawungekho othuke tu. Wayesesa stockwe uye usibone sintyiloza phaya kwi-idols kumabona kude mlesi. Ukumbombozela kwanqamke ebantwini bonke bethe ntsho kule mvumi neyavele yathi xa igqiba uculwa, molweni mawethu ndinibonile ukuba ndine-stress man, ndaqonda ukuba makandinithi rhawurhawu ngombengo wengoma emnandi nokuba ayoyamke. Ndicela nje noba yimalini bantu bakuthi ndithenge okwelofu yesonka. Zange kube kudala abahlali baphose emnqwazini iiponti ngeeponti bekhona ababethubele zirandi ezilishumi zonke emfondini. Kubonakala ukuba thina nyanisile amaXhosa xa esithi usana olungakhaliyo lufele embelekweni. Kwatitiye unonkala ngasemlanjeni.